kodwa isikhona isikhathi sokuthi sibuzane impilo ngendlela mina engishwambuke ngakhona ngaphakathi eziyo landlord njengomastanda wena ngishwambukile kakhulu ngaphakathi ngane nje lo-4 ngishwambuke ngenye indlela angiqedakale ngaphakathi angiqondastendeke why important linsolana ngilunge kakhulu savumelanani isikhathi liqala ukuzofuna indawo lapha lithola irenta lalithilo phela mphathi ukuthi i-deadline ngatheni i-deadline lalithilo ukuthi mhlaka 2 ubhadale nini unirenti kulezi nyanga eziyi-4 ezidlulileyo kule 4 months edlulileyo ubhadale mhlakabani irenti ubhadale mhlaka 18 wena mhlakabani 20 wena baba lapha ekhoneni wena hayi mina ngangitshelile isimo vele ukuthi imali ngithola late wawuntsheliile ngangitshelile ungitshela sengikubuzile mina akulapho mfethu kwabe futhi ngingakubuzanga mina wawuzontshela nini kwabe futhi ngangizitshela ukuthi ngiyabusishule lapho le-understanda kodwa ukulibekezelela kwami eziyo landlord ubhadale mhlaka 20 kome amajarada ngeke ukwenze lokho ungakwenza I don't think ukuthi ungakwenza lokhu kwamanye amajarada Sixolise mphathi wami ukuthi imisebenzi yawo singabantu ayifani thina kunje sisebenza ema-contractini kwesikhathi njalo this month njengoba kade ngisebenza e-contractini umuntu kade ngisaba lokuniza hey mphathi wami ufuna ungizwe la anginankinga nama-excuses zakho into engiyifunayo mina ukuthi wena if ubona inyanga iphela come to my house tell me your side tell me your story ungitshele ukuthi imali uzoyithola ngo-2028 inyanga engaka athi ku-2025 kuphela ngibe kwathi imali ukuthi uzoyithola khona lapho ngo-2028 imali yami erent hayi ukuthi manje mina sokumele ngibhule sokumele ngiprofite ukuthi wena imali yami uzongibhadala nini cha ayinakusebenza kanjalo kulokho I have a conditions umuntu if ezobhadala i-rent aka-3 kusiya phezulu ibuya ne-1.2 kulelo 1000 olibhadalayo yes kanti ukubhadala irenti sokufana nomatshonisa uthi intombazana bona mama awukhulumi kanje nomastanda watch your step ayikhona esifake 200 phezulu sokufana nomatshonisa hey it's your choice it's either liyamphumela ngejarada uyabona ukuthi Yofunda kwenye indawo. mama siyahlela ngaphi labantwana hayi lapho elizokwazi ukuzilawula khona hayi la kwami ukhale sami isicathulo la hayi mama ukhulume kabi awukhulume kabi mama hayi sicela siyakhuluma la ingakho mina bengifuna indoda yakhe ibe la ngikhulume namadoda uyamuzi uthini lo hayi uzongidelela angitshela ukutshonisa kwami ukuzilawula lokhu elikulawulayo ilawule le emikhukhwini yena hayi mina hayi ukulawula mina la mina yimi engitsha umthetho la yimi engizotsho ukuthi izinto zihamba kanjani hayi kuzomana if lingakhona ukuhambisana nale mithetho yami cha initshele kamuthi hawu masitanda usho ukuthi sesihlala isikhathi esingaka lapho singazosixotshe namuhla iminyaka emithathu yonke ngizongitshela kamuthi wabona hayi kuyiphutha ngento esiphinde sikwenze mphathi wami I have 16 lodgers here but lina loyi-4 alinikeza inkinga inikeza inkinga eyinye inkinga eserious kakhulu sithethe isinqumo ngani hayi abantu azisebenzi imisebenzi efanayo ngizolikhipha la 11 o'clock 12 o'clock ebusuku ngoba awubhadalanga awukhokhanga irenti ukhiphe la ngo-12 o'clock ebusuku uphume ngegedi uzibone ukuphuma kanjani lapho siyexolisa ungasikhipheli angeke kuphinde kwenzeke hayi siyazixolisela mphathi wethu siyakuthembisa ukuthi from today sizazama phela ukuthi sikubhadale ngomthetho
Ya, masinenkinga baba, sizase sibuye before sizokhulumisana nawe baba, ngathi emsebenzini uthini, sinephutha lokuthi asikaholi. Yes, tell me your story. Ya, hayi ngiyakuzwisisa kahle. Hayi kuvuka ekuseni ubaleke ubuye ntambama ujobe uzivalele endlini. Uphuma uyabaleka ubuya ngo-10 ebusuku ubalekisa imali yami. No, that things cannot. Number 2, next time if sizoba le meeting la, ingabuyi igqokonyana kwenu lokho ongaqedakaliyo ongathi ama-birthday party lokho. Umuntu ozogqoka ingwane yimi kuphela la. Ngiyangizwa mfo. hayi siyakholisa hayi siyakholisa Kuyo kokugcina sihlala i-meeting efana nale ezinkinga zezimali. Imali zami. Ngiyangizwa. hayi siyakholisa Wena next time ufuna indoda yakho. La, indoda yakho ibe la uma sizobamba i-meeting. Hayi ukungidelela, kungangidelela ngizokhipha swapha kumanje. Hambani ngakaze ntshintshe umqondo. Hambani ngakaze ntshintshe umqondo.